Kën ke Makuei, yen aŋicku. Yäär tɔ̈ ke jiɛɛr ku ka ŋicku wën thɛɛr të dïïtë, so acuk tiɛŋ Makuei, kë dhil a gɔ̈k kën Makuei. Ku acie Makuei cï ŋot ke nhiɛɛr yadë, ku ŋot ke lueel ke cït ke tɔ̈ kën wɔɔk. Okay, na ye wok, wo nyïïr ake kën Yäär, ku yok mat ke yadë. Ai, wok acuk këdï gam, cause Yäär aŋot ke meth, ë mɛnh thukul. Akuc kë gɛ̈ɛ̈k yï gɔ̈k yï bak leŋ kënë. Cie yen këdɛn tɔ̈ yenɔm. Okay. So, an kë tɔ̈ yenɔm ënë, ë thukul. Acie yï gɔ̈k dun bak bɛ̈n bɛ̈i yï leŋ. Acie ke ŋic kek. So, kɔc bak nyai we nïm tök. Kë tɔ̈ kïn. Bɛ̈n Makuei wään tɔ̈ yen aɣer tëtï, agɛ̈r. Ku tëtï yen, yeku ŋic apiɛth thukul. Thukul apiɛth arëët tëtï. Awär tënë. Na ku aye Makuei ye ka ŋiɛc piɔ̈u, lë bï lɛɛr ya däŋ aɣer agol agät tëdɛn tï. So na thukul kuɔn tɔ̈ wok ëtënë, akën, abï ja thiaŋ nhial ke cï thök thukul. Okay. Cï mɛn wäär abï ja gɔ̈k kën Makuei ke cï thök thukul. Kën thök yen acï thök. Ke ŋic la bɛ̈n tën raan kën thök. Kë jɔl tɔ̈. Acïn kë yen ye gäär ya däŋ ke kën, acïn kë yen la gäär ke cï thiaak. Kë jɔl. Yen Makuei man acï döŋ nïn diäk, so ayeku kɔɔr buk këriëëc ëbën buk cɔric. Bï guɔ dɔc thök. Bï ya Makuei bï ya raan dhuk, ku bï tik bï döŋ ya däŋ. Aye, bï lɔ thukul yic. Yïn ba tim thok. Aca lueel, wan. Ë wan kën në man wɔ cï thukul jɔ ŋic. Nyïïr kuɔn ke wan acïn thukul ŋic ke, cïn thukul tɔ̈ ke nïn. Yen ayen ke thiaak wan cam bï mäl bɛ̈i paanden ku bï bɛ la kuɛ̈n tueŋ. Nyïïr ke wan cï ke thiaak man yen acï gɛ̈r. Atɔ̈ bɛ̈n bɛ̈i ke nïn. Ku nyan kɛ̈cdan acuk kör bï jɔ cït nyïïrkun ye ke lueel. Paul. Nɔmɔn. Muany. Apiɛth cuk la röt ku rac. Lɔm. Ke muany. Loi de wala. Cïŋ rac. Apiɛth cuk la röt ku rac kuadï. Bula Pol, eh? O, yïn cɔn tɛ̈ wala ndhië bula. Okay, dai loi, dai loi, muany. Tïm adhiɛl wo tir man. Yat ke cï la? Ai lɔ, ai lɔ. Okay, loko. Muany ë jal luel de muany. Muany kɔc apɔl baai, ca jäl tïŋ man thɔn wälën. Baba, kärɛc cï ke ja gɔl arëët. Yɔŋ dɛ cï ba looi. Baba, nyan thiin, kër nyan thiin acïn wɔ tiɛɛn nhial ba luel wec cïn thukul er nyan thiin thïn. Yɔŋ dɛ looi ya, ku thukul nyïïr ake educated nowadays, muany yen jal a pïïr muany. Kuɔi, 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 kuɔi. Ka yï lɔ baba, looi ke ye man. Baba luel dhaadu luel yen këde col ke luel bï cam, bï nyan thiin bï cam, ba cï reu tääu tun cam. Wënë, jal looi la. Ka paandun ca raan dït. Acï lɔ ke cït kënë acï lɔ bɛ jal looi rɔt. Kuen ke anyic kën. Them ba jam wën ba wadu, ba convince muany. Thukul man yen ke pïïr de muany, du bɛ ca looi ya. Ke nyiɛɛi kënë. Acïn të le yen thïn, aŋot ke meth arëët. Ye jam wën yen muany, ye jam wën yen. Ŋɛ̈r rɔt piny kën panden. Yeah. Du ke cït kën bɛ ca looi rɔt. Abuk ja looi ya. Ai. Ŋo bɔc thok. Kën pal. Mande gamala. Yal. Kwanza malongi za nini? Kwanza malongi chini. Nyanda, wo bï tek paan yï Yäärde. Thïk ku nyanda den baba de Libai. Baba de dhadu yen. Ai, yöŋ yen ë lueel cï Yäär bï a cath kën wäär yic ke. Dïk jɔ ŋic dï kën kɔc yen Yäär. Ben ja rïïr baai. Cie kë kan ŋic dï nyan lɔ ariöc la panden. Ë buɔk la laat yen kë cɔk ku diëc na lok baba de yöö alë ka bï a kërac. Buk lɔ̈ŋ. Wo bï kɔn a lui na tɔ baba de wo cï cuk. Matha buk la tïŋ. Buk kɔn tïŋ, buk kɔn tïŋ man tɔ baba de ba nyan. Salam. Yäär ca tïŋ, na nɔŋ lon cia yïn thukul ya kɔɔr ba da ca looi, na ber ba bɛ̈n ba den bï bɔ̈ ku yïn ke looi ken ka yïn a wɔ den bï lɔ nhial ku da cï looi. So, kë loi rɔt akɔɔr ba da ca looi ku. Salam duɔn. Alen. Ya tɔ. Lɛɛr ke ɣöör an tɔ. Ya tɔ. Yanda. Loi di, loi di, yanda. Baba du tɔ bai. Baba liu bai. Oh, bi ja ye. Loi di Paul. Acïn kërac. Yïn piɔl. Loi di ma. Cï wär wan. Acïn kërac. Wek piɔl. Paul wun piɔl. Piɛth arëët, cï bɛ̈n arëët. Shukran. Na path arëët. En ma, an bï jäl a bei. Oh, apiɛth arëët. Yen apiɛth, wɔ bï bɛ lɔ gɔk kënë nyïïr thiic. Loi di wär wan nyïïr, acïn kërac. Apiɛth. Oh, kɔc apiɛth bai bä. Kɔc a run ke. Wo ka tek kënë, wo ka buk la thuk, wo ka bɔ̈ naŋ, na la thuk, wo bɛ la kënë. Ya da cuk la thuk. Acïn kärɛc. La thuk? Wo ka buk la thuk. Kën wek baba bï yɔn nhial, an, cän dhiën, an, cak, an, wek tïŋ wan, le wa masura nɔ. Cuk tïŋ nyan, akɔc buk lɔ, duɔ̈k ke tek, cän buk yï bɛ̈n baai. Cï piɛth buk yïn ja wani tök, tak ye ba wadu ye ca kɔc bɛ̈n dï nuan. Ma, abï lɔ ke nyïïr wa më dhiël döŋ can yen baba riir ala. Aliu, kë ba ja thɔ̈n yen ë tök aba jïn yär. Ku we nyithii. Kë ye lueel mɛn ye kɔc gup riɔ̈c yen ë monydït ëna nhial ye yen bɛ̈n ke nhial Majöŋdït. Ë cɔl wo na ye nyɔc cath ëtök ka cï puɔth. Yär mɛn na ye cath ëtök arac. Ku na cak ya bɛ̈n bäk baar bäk cath yen, ka cïn ke wo bɛ man piɔ̈th. Wään thɛɛr wïc tɔ̈ wok wo nyïïr, wo ke cath we juëc. Buku cath ana, loku cath aloku lɔ moc bɛ̈n ke moc ayï we we juëc, ke we cath we juëc. Ë? Ago na de kë lueel mɔny ka piɛŋkë wedhie. Ku acie raan tök en ë wɛ̈ɛ̈r piŋ, wɛ̈ɛ̈r bï ye jɔt ëtök wala wɛ̈ɛ̈r bï ye la paande ëtök. Apiɛth bï dɛ nyan kuc tök kën yïn. Na nɛŋ kë lueel ke ka yeku nyic man adek we cath we juëc, yak cath apiɛth en ke cän ye kɔɔr acan bäk ya cath we nyïïr ëtök. Acï raan agor acï raan monyde bï a tïŋ ëtök. Man ë yär aca yiën wek bï a cath kënë wek duɔ̈kkë ca cath ëtök. Yen aye wo bɛ̈n tënë can buku bɛ̈n baar, buku lɔ kënë yen. Ku bäk we piɔ̈ɔ̈th aa looi apiɛth. Riŋduɔ̈n ë run ke kënë ɛn, na cï nyak guɔ jam ke raan ke lueel raan awoc thök ye kaamdan wën yen, ku ka cïn yen. Yen ka ye wec acath we diäk ku we ŋuan. Aman acïn kë ba bɛ lueel, bäkï cath ë yär apiɛth, agut bï kakɛ lek ɣɔɔc, lek ɣɔɔc, ku ka bï la dhuk baai tën. Cakë piŋ? Cakë piŋ, mama. Adɛ̈ rëk wet bel atek kuɛɛr pek adë wet riäk apiɔ̈u, ku Majöŋdït arëk alïp paan cuɔŋ piny. Cakë yär dac la dhuk, na cakë dac la le we yär dac la dhuk man thïn. Ba bɛ̈n yök baai tën ke arɛ̈ɛ̈r. Ë ka ja, ca la yök ba jɔl abɛ̈i. Ee wën ë wën ca yiën yïn, ë bïn ka thii cï bathɔl. Ku ka thii bï ke bɛ̈n mar thoŋ adhiäär kï ke tɔ̈ dom ë tënë. Abï bɛ̈n bɛ ter ëkööl. Ku we bï lɔ cïn të bï lɛ̈k yen. Ë? Nyithii, yak röt tïŋ apiɛth. Ë? Yen mama, wo bï jɔ ɣet. Ee yen apiɛth. Puɔth arëët nyithii. Ee, yär ka ye ke ye ba bɛ de kɔc bɛ̈n nɔ. Ade ku won näk ke lëk paan wo cïn nïn. Wo bï guɔl abɛ̈n. Ë? Ee yen mama. Wën yär apiɛth yak cath we juëc waya. Ee yen abuk tïŋ apiɛth. Apiɛth, apiɛth. Ee yen lak. Yak la su. Ku na bï al, ye bɛ̈n pɛ̈i. Ee, lim PhD ke dhetem. Ku je ŋot ke jɔl a parat ya. Abar ya ko. Koko. Na hii ni ngapi? Five bob. Five bob. What about this? 25. Na. Okay, I'll take this. Mimi nitachukua three bananas. Tatu? Yeah. Ni smart. Tukatie smart. Hata ziko fresh. Maembe ngapi? Kene 15. Hii ni 15. Kene 25. 65. Plus this one? Hiyo ni 70. Give us balance. 80. Sawa. Tupatie change na uharakisha kidogo, tunachelewa kwenda nyumbani. Yïn piɛth ŋö ka dɛ yo? Ya. Yande, we pial gup. So, ë ja wa odin. Cie we mɛ̈ɛ̈r thïn? Ë cuk le yïn ɔn dït kën ku le. Kën ku le kuɛɛr pandu nɔn. Walën. Ya, wɔ cï ke cï la tai bï man. So, ku kë cï la bɛ̈n kën wɔ ka kɔɔr ba lɛc. Ya, kë wään yï lueel, so, acï rɔt dhil lo nyan thiin acuk bɛ̈i. Yen ka tɔ̈ kën wɔ. Kën ka ba bɛ̈n yen ago nyin. Ke ya ke piɛth arëët. Na ca nyal alööm ke ya ke piɛth. Ca tɔ̈u nɔ. Athiɔ̈ŋ ëmɛnë, ke Ke tɔ̈ të mec arëët. Mathaba thɛɛr ke diäk. Wek wɛ̈ɛ̈tkë, wɔ kɔc thith. Raan cɔl Majöŋdït Agut Aŋär, ee raan cieŋ arëët kënë ɣɛn. Ku jɔl a man Yäär, aa kɔc piɛth arëët. Na cï nyanden jɔt, ke nya ë cie kë pool, ë nyan ë thiak. Wɔ nɔŋ ɣɔ̈k, ku wɔ nɔŋ wëu, nya bï man Makuei, yuu man ku nya bï. Ya luel ya. Anyway, cï nya jam, kë cak luel wën Majak, acïn kë kaar. Aya luel yen wɔ bï kɔn aa nïn ke dhïc, ku jɔ bɛ̈i. Cie yï kënë. So yen ke këdiɛ̈n ca luel ka, nya bï kɔn aa nïn ke dhïc, ku jɔ bɛ̈i. Ca gam wɛ̈ɛ̈r. Kë bï riääk, acïn ë luɔi. Ye bï ja riääk. Na bï ye manë, ke thiëëk da looi miäk, ku yïn yɔu. Ku na jɛ rëër kënë, Makuei ye nïn kë, ye lueel bï kɔc nya bɛ gam bï. Bï riääk dï man ai lɔŋ jam ke uncle atɔ̈. Ë wɛ̈ɛ̈r na ye mäl ka bï bɛ̈i, yɔŋ yï lɔ bï kërɛ. Bï uncle lueel an yen bï wo mat. Ku yïn, duŋ ka kɔk ka looi acï lui. Duŋ ka bï raan thiëŋ dɛ. Cɔk thök cï të can lë thïn ku ayuɔ̈m man ku ba yuɔ̈m man ku luɛɛl Makuei bɛ̈i nya. Ba yuɔ̈m man ku luɛɛl Makuei bɛ̈i nya. O ba looi këdu. Ai, cï wal en gam. Ke lueel acie yic. Kë be wal en lueel man, na lueel en yuu, ku bï Makuei bɛ̈n kënë nya, bï nya bɛ̈n dhuɔ̈k kɔc ke yen buk thiëëk ja jar miäk, yen ke buk lueel. Yöŋ yï yök ë dam man ke yïn diɛɛr. Raan cïn mäl ke diɛɛr, ku na nɔŋ mäl, ke yïn cï lë ba diɛɛr. Nïn ke dhïc aa rac arëët mäl. Mäl atɔ̈. Na ye wär bï lueel, ke ka bï ɣän ke lueel yöŋ ë kɔt. Abï wal en bï guɔ tem. Wal en ke ye lueel acie yic. Cie yic, ca kɔn gam. Ke dɔ bɛ̈ɛ̈r da buk piŋ. Yïn den. Ɣɛn cï piɔ̈ɔ̈th ya. Adɛ nyan Majöŋdït acï lɔ ya. Wɛ̈t ka. Ë kɔɔr ku ke ye tik, abï yï manë. Ya, Majöŋdït abä yuɔ̈u. Adu nyandu kɔɔr nyandu atɔ̈. Atɔ̈ kënë ɣɛn. Ku wɔ rum piny në aköl. Yen jakë looi. Apath. Alo. Alo, Majöŋdït. Cï wär wän? Ye yïŋa? Ye jawä gur tɔŋ Majök na miɔɔr ku na miɔɔr aba dhorou lɔ ma ŋuam tuŋ Majöŋdït. Ha? Cakë nya jɔr. Aguɔ tɔ̈u lɔŋ ŋö? Ha? Ee. Ha? Wäthi. Baba. Nya ye kual ke kɔc wään. Ha? Kɔc kɔ. A nya kual kɔc wään, ye lueel bï bɛ thiaak. A nya jɔr. Kɔc kɔ. Kɔc awään. Kɔc kë, kɔc kë. Yöŋ, yöŋ. Yöŋ. Kɔc kë. Kɔc kë, acï bï lɔ ya. Kɔc kë. Kɔc kë. Yöŋ, acï bï lɔ ya. Kɔc kë, abï lɔ man. Kɔc kë. Baden, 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 baden. Kɔc kë. Pol bar. Baden, Pol, Pol. Pol bar. Kɔc kë, abï lɔ man. Bar, bar, Pol, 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 Pol. Pol bar. Kërɛ nyan ka cie kë bï lɔ rit, cie kë bï lɔ rit. Kɔc kë mïthkï Pol. Kɔc kë tɔŋ acï looi acïn dɛ̈ kë bï kony. Nɔŋ yï tɔŋ bɛ̈i. Abuk lɔ looi. Abï lɔ ma kɔc aa ye bï jam piny. Ai, abuk lɔ. Yɔŋ, yɔŋ, de riɛth thukul meth, yɔŋ, riɛth thukul meth. Raan cï nyan kutduön jɔt abï dhiëëth ba en. Ke ye yala bɛ̈i ba ŋu cɛn bɛ̈n, ŋu cɛn bɛ̈n, ŋu cɛn bɛ̈n, ŋu cɛn bɛ̈n. Kɔc kë. Ŋu cɛn bɛ̈n. Abuk bɛ̈i. Kɔc kë. Bɛ̈k paŋga. Cakë we piɔ̈ɔ̈th jɔl lit. Aba looi ma. Kɔc kë. Pol. Bɛ̈i, bɛ̈i thiëëkï. Kɔc kë. Abï looi ma. Bɛ̈i kë käŋ. Wɔ këduön luɔi bï looi löŋ, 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 jɔt ke löŋ, jɔt ke löŋ. Lɔ tɔ̈u ka. Jɔt ke löŋ. Mana kɔɔr löŋ rɔt cï ke bɛ̈n bï bɛ thiëc thoŋ piɛth. Abï looi maath, abuk looi maath wën kudun atɔ̈u. Kɔc abï lɔ jam. Kɔc abï lɔ jam, man, wo bï lɔ jam. Yen wai wo piɔ̈ɔ̈th piny. Cïn ke yuɔ̈ɔ̈m. Pol. Akɔɔr bï looi maath, wo bï lɔ. Ya yuɔ̈ɔ̈m wa ka ya ba lɛ̈k kek. Yen wo bï lɔ, wo bï jɔl lɔ maath. Wo bï lɔ thaa thiëëu. Liep dhuaar. Aba lɛ Guraŋ Arula. Ka ba lɛ Guraŋ Arula. We ca ke cɔɔl ba bɛ̈n. Ca ke cɔɔl bɛ̈n, ba bɛ̈n, ba bɛ̈n. Na ca we cɔɔl cï man. Na ca we cɔɔl cï man du. Ke kaka wäc ka ban ke lɔ thïn. Kaka wäc ka ban ke lɔ thïn, an cï piny bï kuany. Acan wël ye woi. An ye woi de. Akɔl cök aba lueel. Akɔl cök. Ba lueel. Ku jɔ dhiɔm bä la. Akol cök anɔŋ 100. Akol cök yïn ke yen 100. Adhiam ɣöt kɔ̈u anɔŋ 100. Ku adhiam ɣöt kɔ̈u kënë 100 thïn tënë dë. Röth thii miɔɔrden ë 30. Ja wɛ̈t thiik aa cak yen 30 ëtɛ̈ɛ̈n. Aa ka cïn ka wäc ëkë. Ka ka wäc. Ku ba jäl lɔ ruɔ̈n yei. Ba ja bɛ̈n ruäicde. Ee yen aliep dhuɔɔr. Yen aliep dhuɔɔr. Yen aca ke lueel nhial ke ka ka wäc. Nhial ca ke lueel këdë. Aya lueel ë lɔŋ cï döŋ abï agut aŋɔ̈r abï ke bɛ̈ɛ̈r ku buk lɔ në thiikic. Akɔl acol. Lɔŋ cï döŋ ëdë abï agut aŋɔ̈r ja bɛ̈ɛ̈r ku buk lɔ wɛ̈ric. Lon Amer. Lon Amer. Yïn cï guɔ lɔ thiikic de ku ka kën a tɔ̈u ya Lon Amer, raan a wäc ke ke awɛ̈ɛ̈c aye ke kɔŋ rɛɛk yan ka ba kɔŋ thiëëc ye wënde ku yïn cï guɔ ya lɔ yumde thiikic. Yïn cä guɔ lɔ lëu cökde ku yïn kën bɛ̈n wɛ̈ric. Ayï kë raan wäc ka yï guɔ lɔ bɛ̈i. Ka ka cïn kë ba bɛ lueel raan lui ka cie deer, ana cïn ka ka wɛ̈ɛ̈c, ŋic ke ka ya lueel adhit ke yic. Raan lui acie deer ku aca wäc. Nyic cï man de ke cä looi adë. Akol cuk akoor ka cïn kërë wun nyak kën thiik a tïŋ ë lɔ tueŋ ë Lon Amer. Ca tïŋ të ca muɔ̈ɔ̈i ënë man, akol cöŋ a tïŋ ke koorde. Ku ka ka wɛ̈ɛ̈c ka ye ke cɔl aŋuan ŋuan, na na yan ë ciëën ke ka jɔ bɛ lik re Lon Amer ba thiëëk, yïn kën thiëëk a looi yen löny wään lɔ yï nyandï. Ka ka wɛ̈ɛ̈c acie ke bɛ lɔc adë, kën aca jɔmdiɛ̈ ca jɔmdiɛ̈ la duɔ̈i adë, ma ke ya. A wään ca bɛ ya muɔ̈th ayïn ye ke piɛth a looi, ku ka ya lueel abuk looi ke piɛth wään, ke yïn cï guɔ lɔ cuëër ë Lon Amer. Ayï ku lueel bï looi thoŋ piɛth wäär, kë yïn cï bɛ tuɔl ca waŋ gak de. Wun yär, wɛ̈r ajël. Wun yär, wɛ̈r ajël. Kë cï wuɔ̈ɔ̈c, kë cï wuɔ̈ɔ̈c, kë cï lɔ, acï nyic, yen kë cï lueel. Kë cï wuɔ̈ɔ̈c, kë cï wuɔ̈ɔ̈c, acïn të luui ye. Yïn kɔɔr paan nyan cɔl atueŋ. Paan nyan du wɔ bï lɔ tueŋ de ku buk jäl tïŋ yom tɔ̈ kënë kënë. Buk kɔn piŋ tɔ̈ ke röt, ku kënë nhial, kɔn yöŋ dɔm ya, piŋ ya. Päl wɛ̈r yic piny da. Yïn ca leec. Ca leec. Yïn ca leec, Awär Ayɔɔr. Ca leec arëët Awär Ayɔɔr. Yen ke jam kënë. Yen ke ya jam kënë de. Ka ka wäc, acie ke ye ka ke thiëëk. Ka ka wäc acie ke ya ka ke thiëëk de, ka yen ke raan bɛ ŋa de. Ɛn bï jɔl lɔ thiëëk agun aŋɔ̈r. Aba ja yum man de. Aya lueel a nyan ë thiaak. Nya ca thiaak. Acan milion 220 aca kan piny. Acan milion 5 ke ka ca ke kan piny de. Yöŋ de yïn piɔ̈u bɛ diɛɛu. Woŋ 50 atɔ̈ baai. Ku woŋ 50 atɔ̈ baai, ku kënë miɔɔr yïn nɔm la. Anɔŋ ŋic maŋäärdït. Maŋäärdït alɔ ke yɔu atuur. Aka ya lueel ka bä bɛ̈ɛ̈r, acï bɛ̈n ë thiëëk de. An cï ya bɛ̈n de, ye bɛ̈n rot ayï kɔɔr ë kuɛ̈r këde. Ka wën ake ka ka wëi ku ka ke thiëëk. Ka wën a yïn ke buɔt nyäär ke. Na ca thiëëk ka bä jäl lueel. Ca thiëëk de, ke mɛn jäl thiëëc thok de. Acie Awär Ayɔɔr aca jɔ̈ny Lon Amer. Awär Ayɔɔr jɔ̈ny de Lon Amer. Acie Awär Ayɔɔr ajɔ̈ny ke yïn cï bɛ̈n ë thiëëkic. Aman cä Yɔr Awär ajɔ̈ny man de kï wac bɛ̈n ë thiëëkic de. Thiëëk ade ŋic ater, Awär ajɔ̈ny. Looi ke thiɔ̈k yic ëbën cɔk kaŋ cɔk, bï thiɔ̈k karaak aya thiëëc yïn, ye kaŋ thiɔ̈k ke, ka bï ke nyuɔɔth ke thiɔ̈k ku aye ka dhie ke yuöök luökë. Arɔŋku thok da, arɔŋku thok da, wala ya bɛn tuɔɔc rɔŋ tï, ye rɔŋ ya ka ke tï. Luökï kuɔ, bak looi ëmënë, bak ŋic, ku ka cak ke yuk, ku ka kën maŋäär wään ya lueel, ban a waar akën a bɛ̈n. Piɛth ë ka ya ke tïŋ tï, ku a ke tïŋ tï, acït ke ye köör ka tɔ̈ tï. Miɔɔrdiɛn awään ye tɔ̈ nɔm. Këdiɛn wäär ye tɔ̈ nɔm man. Ee yen yïn Awär Ayɔɔr. Ee yen yïn Awär Ayɔɔr. Aba lueel wala, ayiɛc dhuɔɔr. Ayiɛc dhuɔɔr. Kë ya lueel ë kë. Kë lueel ë këde. Ee, milion 220 atɔ̈. Milion 5 ëlë piny ëtënë. Abuk ke kuɛn tharabeth nɔm. Jaŋ din piɔ̈u bɛ diu de ku abuk kuɛn tharabeth nɔm ëman nɔm. Ku ɣɔ̈k wën ke 50 nɔŋ yic maŋäärdït. Maŋäärdït lɔ ke yïn nɔm la. Maŋäärdït amai man ë wut yic lɔ̈ŋ ciëth tënë ɣɔ̈k kuɔn ka cie kak, luökï. Yen ka tëde lɔ̈ŋ ciëth koor kɔ̈u tëde. Ayen man ë maŋäärdït akën a waan. Ya, ya, nɔm bɛ maar yï dïdë. Akëc ba döŋ ciëën man ë ba man. Akëc döŋ man ë kën ba ja looi ya man. Ka cien ka cï bï gääu. Ya ke gääu. A ka ke döŋ pïu aba ke man. Bu wär bu ke jäl cany ka diäk. Aya lueel ëlë. Alueel ëlë. Yïn Lon Amer. Yïn Lon Amer. Yïn cï thiëëk a bɛ̈i thïn ku ka cak ke cɔl ye raan Amerika ku yï nɔn ë dɛ man ë Lon Amer. Apiɛth man yïn thiëëk bɛ̈i thïn ku wën dɔ yuku piŋ wäär, alɔ ke riɛɛc ë cɔɔn ë waragɛɛk ku ja kɔ̈k yïn ya. Yöŋ yïn luui lë. Ye tïŋ, Lon Amer, ba mom dɛ nya ku de mom manu. Ɣɔn kɔc wun Yär ya ca lueel wɛ̈tdï. A wään ca lueel ka cï thiak nyan, bɛ rɔt lueel wudï. Ye gɔny man Yär, cɔl ya, cɔl ya lueel man Yär. Da man Yär yök yï ka kɔŋ gɔny man Yär, kɔŋ gɔny. We bï kɔn kɔc. Kɔŋ gɔny. Man Yär. Ba bɛ̈ɛ̈r. We panda. We panda. A wɔ thiin, ee kë thiin lɔ, biɛny biɛny acïn të luui yen. Ai, ee kë thiin tɔ̈ piny acïn të ye luui yen. Ba lueel, kuanduɔn ee kuan thiek këc, ka cï rëc a jërtï. Man Yär ye kuanduɔn ee kë thiek këc, ala ka cï rëc a jërtï. Athiek këc dɔt. Kuan ee kë bɛ caath, ee caath. Ai, kë ye caath. So, kënë ye wun Yär ca lueel. Akënë ye wun Yär lueel. Abu dhiɛl kë yuk deny paan kueth cï man nyin en kë yɔŋ yï bɛ man thïn, ma wɔ bï ya cath. Jël të thiin jël puɔl. Akënë wɔ bï ya cath de. Thiik acie guɔ thöl le, awɔ bï ya bɛ̈n. Cie puɔl kë rɛ̈t en cak thiëŋ. Na man Yär adï kɔc ë lïïm mɔm, ke ke wään ye wɛ̈ɛ̈l wek wä bï mɛn lɔ thukul ë cɔc alɔ thiëŋ de raan cï bɛ̈n Amerika, ya kɔɔk ɣɔ̈k ka ye cɔp bï lɛny ciëën. Man Yär aluel awär ajël. Lon Amer akɔɔr bï bɛ kar ë yök yï kääc yïn bɛ thiëëk cɔc ë lɛny wei. Man Yär aluel awär ajël yïn bɛ käŋ ŋoot käŋ aa bɛ̈n. Ku na cak kërɛɛc wään, yïn Lon Amer. Yïn Lon Amer. Thiëëk acï kɔc. Ë kɔc tɛ̈n ë cïn kɔc thïn kënë. Acï kɔc an cï wën thiin de wan maath aca jɔ̈ɔ̈ny acï lueel thiëëk ka ye cuɔt të thiɔ̈k. Aca jɔ̈ɔ̈ny de akan aya bɛ lɔ alë miäk duur. Ka bï lueel. Ke yïn ca cam ye lueel baŋ looi yan ka lɔ cï wään na rek ke yï lɔ ke yï thian ka kur awɛ̈tdu ka cï bï rɛɛc, ke wään can aye ca ɣɛ̈k ɣer ke yï mɔ̈th en ka ye yïn acam de bac. Acan ca thuäär ke ë cï manë. Ka cïn këde wɔ bï yök. Yïn Amer, thiëëk abï kɔc cï këdu. Thiëëk abï kɔc cï këdu. Abiu. Biu ka jal bɛ̈n. Cak luɔi maath ka ca jɔ piŋ. A girl child can do what a boy child can do. We all need a child. Wɛ̈t nyan piɛth. Ye raan raan tit? Cï raan tit. Käŋ, yöŋ mɛn piɛth cï rin can bɛ̈n ca nyuc roor tim thar. Ŋö këdu yïn abï thiic? Yïn ya thiic de can rin thïn acie ca raan de kɔn tïŋ rɛ̈ɛ̈r thïn. Ai, lɔr, kɔɔr bɛ̈n bï thiic thok. Acie kërac mɛn piɛth. Wo youth ku na nɔŋ mïcïla cï yök. Cäŋ mucakilat ke run agäk nhïïm arëët, ca kɛ̈ɛ̈k wën paanduɔ̈n, ku le nɔŋ këdun wai nɔm, lë ba lɛ̈k ɛn adë ku tɛ̈dë lë ba yï kony. Akaar ba dhil puɔ̈l adë ku ba ɣöny gec anyin. Yen ke kaar nɔŋ raan ba kony na la ba ëmɛn kë baba ber ɛn bɛ dhun nɔŋ kɔc kuc kɔc cïn të cï an anɔm thïn man kaar bï rëër ëmɛn. Ok. Ee kë thiin piɛl arëët. Kë lë ba looi can baba du kan ya raan kɔɔr mäl cï man can e tïŋ. Ku aye looi lueel ye ba lɔ baai thiëk acï looi muc? Akuɔ̈c aca nyic an, kuat rɔt baai rötï. Ok, kë bï rɔt looi, yen yïn ba lɛɛr police. Ku case du ba la lɛ̈k police kënë mikla kënë yïn. Ku ba ja ŋot kï yïn lɔ lueel yeŋu cï rɔt looi yïn. Ku am ŋot ka kääc yï kɔc wadë. Ɛn an lui wën kɔc ke CID ku jɔl a police. So kënë bï na bï kɔc, ku wa ba lɛ̈k keek. Ku an bï kɔc yï kɔ̈k. Kë ca kɔɔr ba looi, ca kɔɔr ba bɛ dhiau. Ka ba rɔt jɔt, ku rɛ̈ɛ̈r ke yïn mɛn piɛth. Kɔc acie tiam ka thii kɔt. Ya ŋiɛn kë thiin koor kën kënë. Dï kɔn diɛɛr. Cak. Ca kɔɔr ba jam. Ke yï lɔ ke riëëc. Cak. Kɔɔr ba jam. Ku wɛn am da kɔc thïn. Wɛn ka bɛ kɔn la bɔl. Ba lɛ̈k police. So, aca kɔɔr ba la riɔ̈ɔ̈c, kë ca lɛ̈k ɛn, mïcïla du cï yök, ca lɛ̈k ɛn, yen akaar ba juëër police the same way. Ku dï kɔn riɔ̈ɔ̈c, dï riɔ̈ɔ̈c that yen kënë ayï la. Yen aca kɔɔr ba la let down, can kɔc puɔ̈k cɔl police, kë ca gɔ̈ɔ̈r ɛn ke ye kë piŋ. Cï rɔt piŋ? So, akɔɔr bï tɔ̈ ya. Ku dhïu akɔɔr ba ja puɔ̈l. Ku nyaai ke gɛ̈k yï nɔm bën, ku dï në bɛ lɔ kë riɔ̈ɔ̈c yic. Can a lɔ yï riɔ̈ɔ̈c, a lɔ ke police. Question bï ke thiëëc yïn a lɔ bï jat piɔ̈u wei. Tɔ piŋ? So, akɔɔr ba tɔ̈ ya kïn mɛn piɛth. Kɔc ke diäk. Kɔc ke diäk wei. Kɔc ke diäk. Jöŋ dït. Jɔl a kɔc kɔ̈k ke rou. Kɔc kɔ̈k ke rou, ye tiŋ ku jɔl a ŋa? Ku jɔl a Nyan thiin ayök kedhie ya cäär ja ku ja.